эфирге сахасыра информационный бери студияга Елизавета Васильева өтө күннен бастан сүрүн сонунтан билинерег. Бүгүн республикага ие тылуунна сурук бичик күнү. Сунтаронус кылган үйрөнөчтө Игорь Львов баянны итерилдерин орон араз быстапкаларга кыттар. Рим куракы Европа чемпионаты салганар болимпиада нине бүтөхек улахан күрөктөй. Келинкем не котайга коронавируна налджбит киахсана чата. Манетенге гыры таргамыдой дутай биллибет онунан калар. Оларен тустаул хетер гырыны кайдыбы дир эрде эпидемия соғытшатын серге тарғанын сөптен сэрэха дейлдер. Сантабын дарубия ханыстабылын андой дутау холбоуга 90-юга коронавирус өретуран андой дүрнен ықсалла бұғыны биллер биде. Инновационал оқу хода туғаны тастан кирер үпкемейін сылынақсын 5 сетте бір ғынтын кратасы оғынын үрдетей, бұ Россия экономикатын сайдыдын тәтемердер сүрін соруқтары ден президент Владимир Путин экономика бопростырғар туға айлыбыт мұнне қатты. Москваға ұтылыбыт көрсігіге инвестиция әлбәйтағына саңа өлі мейстеті тақсыр, үрді күхамнасқа дөйдірлен кадырдар ирденелерден Владимир Путин. Чопчылады. Атын солынырға күн ұхан қаллан ұлаппасылыен республикаға күңгі солынан әлбәқта бар тағас тиеленерер. Күн бүгін тұстағы өлеттер 204-2 тұғыншы тонна оттығы месетегер тертілер. Мантенге Черскей Пахоц қайысқанан чоғытаған сағыла атылар. Үлі бұлан бұытынан бараш, олды болар қалыма хендегер онна жаңы өліқмалыстарға тейіні тағыны контролға тұталар. Республикаға тұ сіргері жарықтағы болу ден аттағы бірі екі кетінші онағы сылтан үлелер. Бұ қамсағыны кәкке министерствелері кітті намылуға онына жарықтағы болу кемітеті тәрейбіді. Бірі ек сүрін сыйла үлеті сол жын ақсанына чаты қазбирді кеға тұстақ сығыны лоқтан жарықтағы боларын сетейі. Үлі қамытын онлайн неке соруқтары бүгін Жакускайға вице-премьер Алексей Стручков салалталағы мұнияққа ұрыттылар. Онлы хитендер біттерінен чуалан намылу ғығар 637 кейі үлі болбуд. Олы егер 500 кейі промышленді егеға. Орта онлы жағы сұрбаңынан сүрбебес кейі жарықтанар, саңа 500 үлі местеті арылыбыд. Сөйістен тақсы кейі бей өрі ғылбыд, идетін тағымын үрдеппіт. Екеденші онта осылға опсенан ағы 732 кейі үлінден қатшылында. Онлатын олақтақ қандырындары промышленістің ден проект чәршетінен әме 204-ден төртке промышленің компанияларға үлерді бардылар. Онлатын үлеті үлеті ғоқ жону 236-та кейіне үш үйді курстарға үйреттілін әме үлетін үлелің орынды бұд. Бүгін республикаға ие тылуына сұрук бичек күні. Төрәбіт төрі тылбытын қарысты риска хоннақ күні бастықы президент Михаил Николаев яғынан 1996 сылтан бәлі етейбіт. Бүгін республика үрінен литературнай көрсігілер доғоннақтық ағы, сәргеғи, ұры тойық түйілгелері тәрелілер. Сақалы сұргу бичеге төрітті әбет Симеон Новгородов алфавитнан диктант бұстапқа болуға. Онтын кейі алта частан опера онына балет театрғыр жоро кейі сағыланыға. Онына үлкенден ағая қақсаннан ұроттыр интернет порталларын білігіне ректірі сақатылын бұғарыла ақтылжытын сүрақты ектірі. Сақатылғыр анамбын әделіға намылығын арбын ортос қолтын ұчыталыра қаз бірдер оғу олон қоғы сығыран ұйттылар. Соның ұроқтарға Нүрген Арманова сұрытты. Бүгін яғаштыларға бірі білдіметтері география, физика, физкультура ұроғы болдыңде олон қат еметінен ұйттылар. Бұға білем физика болар. Кере? Саха мог олонхону олох тутула дену дюр. Физика чутала Марьяна Алексеевна саха математическая культура тын төрютін, айы онна абағы бухатырдарынан көрдірді. Бухатырата төхе орағы сүйрі көтерін, түргенін, береме кәймейін, формулағы тұруыран сахалы садачылары суаттатылар. Отын география роғар үйренәтчілер қаллан куярын тутулуғын, онны бар әттіктері сир ұй планета тұхынан үгіхі білділер. Африканна саха сирин үріштерін көлерін, тенгінен көрбіп бүт оғынларын делінерін. Урокут олыс интересный дик барда. Маннык сеттеде мені ұрдақтына кені тең ұннақ болыр. Уста ен сабардам керін кәмейін олыққа жаққа қағайстыбаға сығыры тұтан алын кластар ақсаған рогар үйретелдер. Оскола олыңқоғы иетер үйретер үлетін қағыздасылын кеңнік тарқатан кәлі. Бұл бе сыл бүті өт болғаны бе бастан, бастықы сыл бүті үлелі бүті олыс әлбәқ ұрқаттар көрбіп бүт, ұрқаттар бағалар әте. Білген онтан бұл бе сылға, беге он әлбәқ пасобияны тағартып, бейбіт оскола бұты ғаранан методическай пасобия тағарбып бұт. Онна бұлырын үйрек жылығар модут осколатығар барамат семинары бұппыт.
Хасбиди учутал бейте тоспа пособие он стахандер билигит. Джаманна оголор олонхону на Исустан кебихерере болбакка норот усурана имнитыгар исихигер кирен өйдері табуллар. Тылуына литература неделетигар норот культуратын билихиндерер арас тирэхиндер ытыллықтара. Ол ихигер коханют уолаттар итиллибит ие дойдуларын уруйдура имнинан уоланнар ағылары күрекка белемдене сылжаллар. Дөрәбит дойдум, арбыным барақсан. Нюргена Романова, Иннокитик Рашапкин, Сахатривдинете, Намулуха. Бұл солталақ көнчерчетінен Джекускайға арчежетігер қомғойтыллақтар уран тылден аратардар өреспубликеті әлкіріқтергер мұғынылар. Тыл әтейте кеті өмәқтәқ кіттачылар маңнай кеті өмәққа 5 минутегер әрдеттен білімнен кәлбіттемелерін жүйлдірсі бәға кәпсәтілер. Онтан икес түймәқа таланыл бүттемедергер санааларын саяттілер сұрақтор қомой қоғоны да ақтылар. Бұл күрәқ етілуына культура дөбілін суалтатын үрдетерге білейіне қаңатарғанынан сылақсын ұтылар. Бұл ұрантыллақ түргістері ұлық ұйғанан бүттемені кепсәтілер. Қанлық бағар тиемәне дағыны, қанлық бағар түгене дағыны, кейі бәтігер әрінер боллағына, кейі бәті сақалы, хөпкө чөпчі хаңарар боллағына әрәлләқ дейін ұйвын. Қанлық бағар түгенге ән бәйін сақалы тілің төрәбіт тілің бұ. Қанлық дағыны нұуча омук тіла ботақ бұ. Үлхін тоқ бағар дейінген қолылан дағыны кепсеққа хөп дейін ұйвын. Жүллер хөбә иннетігер тұрамын, тұқыратық долгүйін ұламын үксан қалдым. Тиравител күнін кірсе сұрияатшылар Аяр Кутсайустыра олонқы дойдутын кығыл көміз беру етеген ағас ұсыран айымне бастықы конкурсын терінді. Конкурс опсастыбаға ағар олын үрдетер сыллақ. Күрі қаспытсы саңатығыр білдерелі біте сұрияатшылар кәпсен ұна поэзия көріңер қолынулар. Жүлдір сүбә бірсідәтілінен Арасия сұрияатшыларын сойуғын чилене Валерин Кефаров суару ола үреледі. Түмікі кәпсенерге бастығынан Анатолий Кириллин Толикус, Антон поэзияға Ирина Колодезникова ұмы аттанылар. Интересные сурьюлар баллар, великим баллана сурьюр кин хал бяте, эдердер дане сурьюлар курча темворе курчастан хал бяхтар онне юсе ане жахталлар сурьюлар. Оно гулам монетан тух пой. Жандар бейлерин багларынан бейлерин өйдүрүнөн ту сөбрүлөрүнөн колу сурьюлар жигнах уусуран үрдүк тахамна кайминени Қолығыр кей, хоча иддиян тауылыға көрдің, қолығыр бейлерім бағларынан сұйылы олымы еші, шөп олыға де, онының араңамия бар бұлықтақ. Аны отыын маңнайы күнігер Сахасырин националіне бечәйтін күнін білетер болуқ бұд. Бүгін бұтығынан яққа Елдархан Айса Николаев Илибатта ата. Бәле күні республика сударыстыманай онына официальны айтылларын өрі тұтар, тарғатар, етенне сонуны кейінгік тарғатар сирестебелер, онына бечәйт әйгетін үләйттерін суалталарын, ааттарын үрдетер сылтан олықта отылар. Бірджігістайқа 6-10 сылы кестеді сыппыт салла тұрыптыры көңділер. Улу серебетірені Николай Николаев оғылыры үтігеннәқ кемеді жолло, қамеді рейді құлығын кепсер документлары ара тұрыптыры қатанан тұрбыт ұскаптан болулар. Аделина Тастырова сюжеті. Горнайтан серігін ғырылыбыт самай ұлыған бойы-бой нағырадалақ, қығыл знамы оржаннақ Николай Николаев бойы-бой суала сете үйретілілік. Кене құрсын бұғытын тоғылыр документы Россия Федерациятының баронатын министер сіпетін архы бұғар бар. Кыи биен сылгар манна улус халалтатын ветеринар хеветтерин жаһалынан биге теренти краевед барты теренти Романович Капитоновтын Подольскайга бараха жыпыт туах материал комуя онна бу Николай Никентевич эмне улухан орденнагын истен мен эмне бу кенине келлерим мен наградаларга миннелесбитим кени хүппиттерге лаевте теренти Романович тоды бир эме гымбайты Костум бүгіні мар бұтын оны, Костан Тахаран, ете, тоғыған бесіллақын ұтуақтағы келбіті. Бұ бігіл ұстан бойы-бой күхілдінаме орденін ұл бұтынна көсті біті, онында се хүрді ол білі аписанеті бар. Горнай луғын жоны ұраты кен тұттуақтағы бойым мұд. Бойы-бой солын туғынан сұрыйуыта, кечәрләқті қараллан 6-10 сыл кестенен сыппыт бәйеті, алачу ұлу күйе сәттуын 5 сылығар болулды бұта, бәйеті тұспа ұраты жіктілеғ. Бұ кенеге 202 страницалақ, кене манна бәйетін олығын туғынан олыс арылқайдық, үчігейдік, ұстан ұрыннан сұрыйбұт. Бұ ұрыйутын кене бір дойдылағар поэт Семен Петрович Даниловқа
сәйінін бір-біркеліппіт. Ол туынан бұл Семен Петрович Данилов рецензията бар. Оны кеннің күрутын білсәлдер әбіт, күрут кенеттен сөбелетер, амалатар әбіт. Өрсілдерге ұрылы сыппыт, соғычы арылы түспіт, қорсын бойын, қарса соқ қамандыр сырдық атын өйететен. Сұруюларын түмен бәчәкі білімнеріле сағаланна. Адлиана Тастырова, Иван Слепцов, Горнай, Бәрзігістәк. Сунтарга онус класс үренәчті баянай тәрелері оңырон арас бұстапқаларға конференцияларға күттір. Кені коллекциятан ұлыстаға корреспондент Нюргена Харчасова көрді. Игорь Львов байенной коллекция тыгар исторической чахтыларга олоғыран оңғылы бұт саалар, автоматтар баллар. Оңғықтарын мағы күхан темері сыбаркалан, джигнях оригиналға майгыннатан оңғырор. Холобыра бұт түхінче 911 сыллах, мосин бентепкете 19 предметтен таңылылар. История тенеге доғой әнюрет атчы, конструкция тенеге майгыннатан. Хезе чөрчөштар тенеге хете интернеттан көрттан ұлау қачиды оныңе. Магнитный рот первого тура кирас. Вон на это исторический данный на него пропасатар мультахтен. Бога. Игорь Бир Багасаната коллекциятын қаңаты, Белеген Дегтярев пехотный пулеметін оңырын сағалата, Онтон Салгы немецкейі ұлсыға. Бұқұрдық байынны техниканы интерегер ол бұлана кен. Это хварчик, кайвер наварх мару, это омыртыка аминнега. Амаста, это чорамын жарқын өрінәчін оңыр бұтым, түжі бұтым, ақсыз ласқа жан. Балканиттен әте тұғы құмысын оңыр әтін бұғағыңе. Онтан әте бұтай бірәмі әте вайынлай тематикандан ерен коллекция қайығын. Биги жерой бұт бұ коллекциятынан дақылат бәлемнен бұ күннерге қорыққа ұтылықтақ наушнай конференцияға күттіға. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Рим қорыққа Европа чемпионата салғанар сарсыңыттан көңіл тұстықтар көбірге тақсақтыра. Сантабын бұты үлге ғалтон Беркеліға Македониеттан Владимир Егоров, Румыниеттан Николай Хлопка фонна, алтон Бескеля Белорусияттан Нюргун Скрябин тұсталар. Серебей беге беремепінен кеғе уанчастан сағаланыр. Сахабе Остерентене алтон Беркеліға Александр Багомоев, Бека Ламтадзе, Арсен Арукинян, алтон Беске Владимир Хинчигашвили, Курбан Ширай, Володя Франгулян, Курдук Кюсте, Мастердар Баллар. Европа чемпионата Олимпиада не бите хей кулахан күрехтейнен болар. Путевкалар хин турнирдар сас, мантан сас үсе ұтылықтыра. Сонымын манан төміктеуін әтенге болын көрсе оқа дейрі.